Comente, vamos a aprovechar la luz. Coménteme más o menos de qué se trata. Así. Esta es la fogata de San Juan, que siempre se hace, porque la fiesta de San Juan es el 24 de junio. Ajá. Y como es el día más frío del año, supuestamente, porque es el día más corto, entonces por eso se hace la fogata. Y el sentido que tiene, ¿no es cierto?, de quemar todo lo negativo que uno tiene. Bueno, buenísimo.